Республикӑри хуҫалӑхсенче хӗрӳ тапхӑр вӗҫленсе пырать. Кӗлетсем тырӑпа тулчӗҫ. Халӗ уй-хиртен пахча ҫимӗҫ пуҫтарса кӗртмелли юлчӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра кӑҫал 5000 гектар ытларах лартса хӑварнӑ. Лаптӑкӑн тӑхӑрвунна яхӑн процентне тирпейленӗ ӗнтӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 258 центнер. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑшт пӗчӗкрех. Ҫав вӑхӑтра хӑш-пӗр хуҫалӑхра ку кӑтарту самай пысӑкрах. Тӗплӗнрех Екатерина Фомина сюжетӗнче. Слава картофелӗ хуҫалӑхра ир пуҫласа каҫченех ӗҫ вӗрет. Ҫанталӑк ырӑ кӑмӑлӗпе усӑ курса юлма васкамалла теҫҫӗ кунта. Вӑхӑтра пухса кӗртнӗ тухӑҫӑн пахалӑхӗ те пысӑкрах. Ҫӗрулми вӑрлӑхӗ туса илессипе ӗҫленӗ май ҫакӑ агрофирмӑшӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Ӑна вӑл хамӑр ҫӗршывра кӑна мар, чикӗ леш енне те ӑсатать. Сӑмахран, Ҫӗнӗ ҫулччен пин тонна Узбекистана леҫмелле. Халӗ хуҫалӑх Ароу ятлӑ ҫӗрулми кӑларать. Ку ҫӗнӗ сорт, ӑна кунта нумай пулмасть туса илме пуҫланӑ. Аван тухать ӗнтӗ эпир вӑрлӑх сортсем кӑларатпӑр. Кунне тӑваттӑран пуҫласа улттӑ, ҫиччӗ пулать, ҫавӑн пек гектар таран кӑларатпӑр. Техникисем лайӑх, ӗҫлеме пулать. Кӑҫал кунта пирӗн патра икшер 40 гектар ҫӗрулми лартса хӑварнӑ. Пӗтӗм участоксенче тӑватӑ участокра вӑл пирӗн. Пурте ҫав полесем, ҫав участоксем пурте шӑварнаҫҫӗ. Вӗсем шӑварса тӑнӑ пирӗн ҫӑвӗпе. Типӗрех ҫул пулчӗ. Ҫав шӑварни питӗ пулӑшрӗ кӑҫал пире. Ҫавна май тухӑҫ пысӑк. Гектартан вӑтамран 30 тонна яхӑн пуҫтарса илеҫҫӗ. Хиртен килекен ҫӗрулмине ҫийӗнчех суйласа тирпейлеҫҫӗ, унтан упрама хураҫҫӗ. Хальхи йышши технологисене усӑ курса тунӑ ҫуртра вӑл ҫуркуннечченех лайӑх выртать, пахалӑхне ҫухатмасть. Пысӑк репродукциллӗ вӑрлӑх хатӗрлесси час пулмасть, сахалтан та виҫӗ ҫул кирлӗ. Ку ҫӗрулми анисем акӑ чечеке хальтерех кӑна ларнӑ. Ӑшӑ, ҫутӑ ҫӗрте вӗсем хӑйсене аван туяҫҫӗ. Кашни авӑр мӗнле ҫитӗннине асӑрхаса тӑратпӑр, каласа параҫҫӗ теплицӑра тӑрӑшакансем. Вӗсене ку ӗҫре ӑслӑ техника пулӑшать. Удобренисене хутӑштарса, кирлӗ пек состав туса ҫителӗклӗ виҫепе кирлӗ вӑхӑтра шӑварма май парать. Кӑнтӑрла вӗсем 16 градусран пуҫласа 19 градус таран ӑшӑ ҫинче тӑраҫҫӗ, каҫхине 16 градус таран чакаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах влажность тӗрӗслесе тӑма май пур. Влажность тытӑнса тӑрать кӑнтӑрлахи вӑхӑтра 45%, каҫхи вӑхӑтра 60%. Йӑлт автоматика урлӑ. Ҫӗнӗ теплицӑна Слава картофелю агрофирма кӑҫал хута янӑ. Пробиркӑра ҫитӗнтернӗ 24 пин калча лартнӑ унта. Ҫакна валли хуҫалӑхӑн хӑйӗн лаборатори пур. Ӑна виҫӗ ҫул каяллах уҫнӑ. Теплицӑри тухӑҫа юпа уйӑхӗн вӗҫӗнче пуҫтарса кӗртме палӑртнӑ. Пурӗ 250 пин вӗтӗ улма илмелле. Ҫитес ҫул ӑна уйри ана ҫине куҫарӗҫ. 2023 ҫул тӗлне хуҫалӑх паха вӑрлӑхпа пӗтӗм республикӑна тивӗҫтерме пултарӗ. Унсӑр пуҫне Раҫҫейри ытти регионсене, урӑх ҫӗршывсене сутмалӑх та ҫителӗклӗ пулӗ. Ҫакна тума пирӗн ӑста специалистсем, техника пурте пур, тет агрофирмӑн ӗҫ тӑвакан директорӗ Рамиль Идиатуллин. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов.